من حسن الأخلاق ونبل الحلم. وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Имам Навави, рахӀимагьуллагь, гьес рехсолеб буго цо аят. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. ХӀакълъунго, Аллагьу гӀазза ва жаллас авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе хитӀабги гьабун, гьесде хунусун абулеб буго: «Дуцаги битӀараб нухалде гӀадамал тӀоритӀула». Гьеб битӀараб нухги ккола Аллагьасул нух, сиратиллагь, Аллагьасул нух. Ай, нилъеда лъала Аллагьу гӀазза ва жаллас Къуръаналдалъунги тӀоритӀула гӀадамал, гьединго нилъер аварагасдалъунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоритӀула гӀадамал битӀараб нухалде. Хадуги баян гьабулеб буго гьаб аяталда жаниб, أن ذلك الصراط, гьеб нух, гьеб кколила هو صراط الله, Аллагьасул нух. Щайгурелъул, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда Аллагьасул гуреб батӀияб нух дуса лъаларо. Дуса щибниги жив авараглъун вахъинегӀан, гӀалайгьиссалату вассаламас, цогидаб батӀияб хъанчалъе, бакъалъе, моцӀалъе, Аллагь тун батӀияб жоялъе авараг гӀалайгьиссалату вассаламас лагълъиги гьабичӀо, ахӀиги бачӀо, цинги гьелъе, гьел батӀи-батӀияб жоялъе къурбаналги хъвечӀо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда цохӀо гӀазза ва жалла Аллагь лъала, гьесие гьев мутӀигӀлъана, гьесда гьарана, гьесде ахӀана. Гьедин гьедал авараг гӀалайгьиссалату вассаламас ахӀулеб жоги гьеб Аллагьасул битӀараб нухалде буго. Аллагьасул битӀараб шаргӀалде. Гьанже гьаниб буго гьаб аят буго, ай авараг гӀалайгьиссалату вассалам сабаблъун лъугьуна битӀараб нухалде гӀадамал тӀоритӀиялъе. Амма жинцаго, живго жинцаго Аллагьас тӀовитӀичӀев чи гъосда битӀараб нухалде тӀовитӀизе кӀоларо. Гъосул имгӀал вукӀана нилъеда лъала Абу ТӀалибин абун, гӀумруялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе кумекги гьабурав, гьесие кверги бакъарав, гьесда нахъги чӀарав, гьесул хьибилги ккурав, гьединав чи вукӀана гьесул имгӀал. Гьанже гъо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъов, цинги чӀаго вугегӀан заманаялъ лъицаниги гъосие зарал гьабизе гӀадамазухъа бажаричӀо. Гьанже, ну, гъов хванаха, холеб мехалъ, хвелал холелда аскӀовги авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъосда аскӀов кӀун абулеб букӀуна: «ЦохӀо рагӀи абе, дица дуе метер къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабила, кумек гьабила». Цинги гъос абун бугоха: «Гьеб цо гур бокьараб жо абила, гьеб цо жо цинги абизе бажаруларин», – абун. Абиялде хьул лъунаниги аскӀор рукӀарав, цинги Абу Суфяница, гъолгур цоги-цогидал Абу Жагьлицаги гъура рукӀарав, цинги гъол капурал Къурайшаца гъосда гъоб абизе биччаларо, мунила гьанже цӀияб дин босухъинищила бугеб, нилъерго умумузул, дурго умумузул, ай Ибрагьим аварагасул динги тун. Гъолъ имахус гъоб босула. Гьанже кутакалсан, цинги пашманлъун, авараг гӀалайгьиссалату бокьуларо гъоб, ва шагьадатги битӀичӀого гъов хвезе. Цинги рещтӀуна аят, Аллагьу гӀазза ва жаллас: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لا تهدي من أحببت. إنك لا تهدي من أحببت». Ай, дуе бокьарав чи битӀараб нухалде тӀовитӀизе дудаго кӀоларо, дудаго. Гьаб аяталда абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жалла: «وإنك لتهدي». Ай, дуца мун сабаблъун вукӀуна гӀадамал Аллагьас тӀовитӀарав, тӀовитӀелъе сабаблъун мун вуго. Дуца гьел ахӀе, Аллагьас тӀовитӀар тӀовитӀила, тӀовитӀичӀев тӀовитӀичӀого вукӀина. Дуда тӀадаб жо буго таблигъ, баллигъ, дуца щвезабе гьезухъе. Амма дудаго мунго лъикӀав лъугьун, Аллагьас тӀовитӀичӀев чи дуда тӀовитӀизе кӀоларо. Цинги гьеб мехалъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъодинаб цо дагьаб ракӀ гӀодобе биччала гъоб аят гъосул рещтӀараб мехалъ. Ну, хадубги буго гъоба цо-цо загӀипал версияби руго, риваятал руго, гъос цинги гъодин абун авараг гӀалайгьиссалату вассалам къватӀиб нахъвилълъуна, гьанже ахиралде цебе, ахиралдеги гъос ислам босанин абулеги риваятал руго, Аллагьас цинги гьеб босунги батайги гьес, Щайгурелъул авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀун гурелъ, гьесда нахъа чӀун, гьев вугев гӀадамал лъиданиги цо кверхъаз аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвечӀо гӀадамас. Гъов хун хадуб гьеб мехалъ байбихьана гъосие цинги заралал гьаризе. Хадусеб аяталда абулеб Аллагьу гӀазза ва жаллас: بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Жал хӀинкъайила гьединал гӀадамал авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул амруялде цинги хилиплъун, гьесул амруялда нахърилълъунарел, цинги гьев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьесул нух кквечӀел гӀадамазде тӀаде бачӀинаро. Щиб жо тӀаде бачӀинаро? Питна тӀаде бачӀиналдаса хӀинкъайин абила гъоза. Гьеб фитна абулеб буго في قلوبهم, рекӀелъги букӀунел фитна, гьеб бугила куфру гӀадаб, яги нифакъ, мунафикълъи гӀадаб, яги бидгӀа гӀадаб, лъаб буго жо, гьебги фитна букӀунила. Гьанже, أو يصيبهم عذاب أليم, яги гъоцӀи тӀаде цинги захӀмалъи бугеб, унти бугеб, цинги гъодинаб гӀазаб бачӀинеги бегьулила, киб, في الدنيا, дуниялалда чӀваялдалъун, яги цинги хӀалтӀабиялдалъун, яги жанив тӀамиялдалъун. Ахираталда бугеб гӀазаб, цинги гьеб лъала Аллагьасдасан цӀунаги, гьеб жахӀалъул гӀазаб букӀинеги бегьулила. Гьанже гьаб аяталъги нилъеда бичӀчӀизабулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нухги тун цогидаб нух ккун букӀиялде. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нух буго нилъее бихьизабураб Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьелъие мехалъ гъосул нухги тун, нилъер цогидаб нух ккуна, гъолъул магӀна ккола, ай, гъутӀасан гъоб цогидаб нух лъикӀаб бугин абун. Сундулъго, диналъе букӀа, дуниялалъе букӀа, цинги ракӀалъе букӀа, киналъего авараг гӀалайгьиссалату вассалам жив хьвадарав, гьес гьабураб, гьев тӀаде рекъарав, гьеб нух нилъеца кквезе ккола. Нилъер хӀадисалда бачӀин буго, хадуб нахъа, иншааллагьу рахӀман, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, нужеца тӀадчӀей гьабе жиндир суннаталдеги, жиндир, цинги жинда хадур рачӀине ругел хулафаал ункъавго асхӀабасул суннаталдеги тӀадчӀей гьабейин абуха. Гьанже гъоб, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталде рекъечӀищин жо, цинги гьеб бидгӀа бугин абури, бидгӀаялъул бицин буго, бидгӀа доб щуйиде бикьин нилъер имамзабаца, цинги гьелъул, иншааллагьу рахӀман, рехсей хадуб бачӀин буго. Хадуб аяталда абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас: بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Аллагьу гӀазза ва жаллас ракӀалде щвезабулеб буго, хитӀаб гьабулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул руччабазде. Гьезда абулеб буго, нужеца ракӀалде щвезабейила Аллагьасул нигӀматал, нужее кьураб. Кинаб нигӀмат гъузе кьураб, ай нуж гьарун ругила, بأن جعلكن في بيوت, гьединаб рокъор жанир чӀезарун ругила нуж, гьарун ругила, кинал рокъорха, يتلى فيها آيات الله, Аллагьасул аятги цӀалулеб, ай авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул рокъор жанир, والحكمة, хӀикматалги жинда жанир цӀалулеб. Ай, гьаб хӀикматалъул магӀна буго гьаниб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат. Имаму ТӀабарияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьеб хӀикматалъул мурад бугила, ما أوحي إلى رسول الله صلى الله, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе Аллагьас вахӀю гьабун витӀараб, من أحكام دين الله, Аллагьасул диналъул хӀукму, масала. ولم ينزل به قرآن, цинги Къуръан хӀисабалда жибги рещтӀичӀеб. وذلك, гьебги кколел السنة, суннат. Ай, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абурабщинаб жо, гъосул кӀалдиса къватӀиб бачӀараб, гъос гьабураб, цинги гъосул сифатал рукӀа, гъосул гӀамал букӀа, кинаб жо, гьеб жо ккола суннат. Гьелъие мехалъ Аллагьас цинги хитӀаб гьабулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул руччабазде, нужеца щиб бугонаниги нужеда нагагь, цинги, валлагь, авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьора-гьоркьор руччабазул букӀарабха дагӀба-кӀалъай, цоцазухъун цинги гъират, руччабазухъа, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам ГӀаишатихъа араб мехалдалъ, цинги цо нуха ГӀаишатги ХӀафсатги рекъон, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул дов Ибрагьимил эбел йикӀана Марияйин абун, долъухъе араб мехалдалъ доба гьоцӀо кванан букӀуна гъос. Гьанже гьоцӀо кванараб мехалъ, гьанже алкӀел тӀаде рекъон вукӀуна, гъосда абизеха, дурин гьеб кӀалди квеша махӀ бугин. Дуца щиб жин кванара, квеша махӀ бугин абунха. Гьанже алъги абула гъоб ГӀайшатица, алъул сордо алъухъе вачӀараб мехалъ. ХӀафсатихъ араб мехалъ, ГӀумар асхӀабасул яс йикӀун ХӀафсат, гъулъухъ араб мехалъ гъолъги абула. Цинги гъоб гъодинаб бугинаб ккун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀарам гьабула гьоцӀо. ТӀокӀаб квинарин абун. Цинги Аллагьас абулебха, цинги, يا أيها النبي, ле, аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, لم تحرم ما أحل الله لك. Дуца щайила хӀарам гьабулеб Аллагьас дуе хӀалал гьабураб жо? Аллагьас хӀалал гьабураб гьоцӀоха. Гъоз жиндиего хӀарам гьабулеб буго. Аллагьас хӀалал гьабураб жо хӀарам гьабулин абун гуро авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъоб гьабураб. Гъоз гъоб абиялъ махӀ квешаб жо букӀун, гъодин дайин гъоб бугойин абун, тӀокӀаб квинарин абун гьабула гъоз. Цинги Аллагьас гъозе баян гьабулеб буго гьеб дол руччабазул цинги макру букӀин. Гьале гьагъадин рукӀуна гъол руччабазулги. ХӀатта авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда моцӀалъги кӀалъаларел руччаби рукӀана. Гьанже Аллагьас абулеб бугоха, нуж дагьал цере балагье, нуж гьарун руго, ай нужее кьун буго Аллагьу гӀазза ва жаллаяс кӀудияб нигӀмат, гьеб нигӀматалда цогидаб нигӀмат цинги данде бачӀунареб, гьелъул бакӀалда чӀолареб. Гьебги буго Аллагьасул Къуръанги цӀалулеб, гьединго Аллагьасул хӀукмаби жинда жанир малъулеб, рокъор жанир чӀезарун руго нуж. Гьеб нужеца ракӀалда чӀезабейила. Гьединлъидайин абулеб бугоани, فاشكرن الله. Гьелъ нужеца шукру гьабейила Аллагьасе, على ذلك, гьеб гьединаб бугин, гьединаб бакӀалде нуж Аллагьас рачун ругин абун, وأحمدنه, Аллагьасе рецц гьабулелги рукӀайила. Гьабги букӀуна, нилъедаги батӀалъи гьечӀо гъоб. Нилъер заманалда цинги ячуна чӀужу, гьанже теха мутагӀилас дагьадавккун, дагьадавккун ва гӀалимчи вахъун, гьанже гӀалимчи цохӀо чӀужуялъ вукӀунарелъул. Аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул асхӀабзабиги, гӀелму бугеб агьлуги, имамзабиги гъол цохӀо жиндир хъизаналъеги, жидерго лъималазе, жидерго росдеги гъол руго, гӀаммал, халкъалъе пайдаялъе Аллагьас ритӀарал гӀадамал руго. Гьанже гъол руччаби гъозул цо-цо лъугьуна, гьанже рокъор рукӀунарин, цинги жодор внимание гьабуларила, кидал къватӀир рукӀун, гьадин дудир рукӀун лъугьуна гъолха. Гъозеги букӀун, гъолги рачӀуна гьалда гъорлъи, батӀалъи гьечӀо. Гъозул рокъоб жанилъида гъоб Къуръанги цӀалулеб, гъоба рокъоб жанилъида гъоб авараг гӀалайгьиссалату суннатги цӀалулеб, гъоба жаниб диналъул бицун бакӀ бугелъул. Гъобги тун Аллагьасда кӀолеб букӀана гьекъодухъанасул рокъор гъой чӀезейизе. Гъол лъималги цоялда цояб хьикъосар гъол лъималги рахъизаризе. Гьанже кьабулел рокъор чӀезейизе Аллагьасда кӀолеб букӀана гъой. Гьанже дагӀба кидаго дагӀба бугел рокъобги, гъолъул уважение гьабуларей, гъой гӀодогӀан гьавилей, гъолъул эбел-эмен хӀаларел, гьадинаб букӀунарел кутакалъа дуниялалда нилъер рихьула гӀемерал, батӀи-батӀидал, цинги дуниялалъулги унталабиха. Гьединал кинабниги жаниб бугеб рокъой чӀезаризе кӀолеб букӀана Аллагьасда гъой чӀужугӀадан. Нугъой чӀезабичӀого Аллагьу гӀазза ва жаллас гъолъе кьуна, иманги бугеб, адабги бугеб бетӀергьанчи, гъолъги гьабизе ккола шукруги, алхӀамду, Аллагьас рецц, дир рокъо жан иманги буго, адабги буго, Аллагьас реццги гьабун берцин чӀезе ккола. ЧӀечӀунани, гъолъул бакӀалда Аллагьас гъоб цогидаб бакӀалда, гъолъе бокьараб бакӀалда ячунеб мехалъ. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъодин гъоцо руччаби лъугьараб мехалдалъ абулуса, дица бокьани нуж берцин бучӀа, чӀечӀунани, وأسرحكن سراحا جميلا. Дица нуж риччан тела. Берцин хӀисабалда кьаб рухичӀого, дица нуж риччан тела. Цинги нужер дуниялги бокьун, дин Аллагьги, Аллагьасул Расулги вокьун ватани нуж берцин чӀа жинда аскӀор. ВокьичӀого нужер дунял бокьун батанани, дуниялалъе берцинлъиги дуниялалъе бокьун батани, дица нуж риччан тела, нахъе рикӀкӀ. Ну, гъоб аятал не только цохӀо авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе гъосдеги рещтӀар, гъосде рещтӀар гъоб бугонаниги, ну, гъол гӀамма буго, нилъее пайдаялъе. Дуниял хвезегӀан аб кинабниги дуниялде цинги рещтӀараб аятал буго. Гьеб мехалдасан кинабниги пайда босе нилъее рес букӀуна. Гьедин гьедал авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул кутакалсан суннатги цӀунизе ккола. Гьев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат цӀунарав чи кинабниги дуниялалъулги балагьаздасан, ахираталъул гӀакъуба-гӀазабаялдасанги цӀунаравлъун вукӀуна. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, цинги, гъоб метер къиямасеб къоялъха жиндир уммат бихьараб мехалдалъ, гъоб алжанада жанир ругонаниги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат кквечӀел гӀадамал авараг гӀалайгьиссалату вассалам гӀаскӀурцин гъоз къазе риччаричӀ малаикзабаз. Гьалал жиндир умматал чи ругин абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассалам, гъол риччан тела жиндихъе, малаикзабаз абулеб риччал гьечӀо гъол. Малаикзабаз абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, дуда лъаларила, Бичасул авараг, мун хун хадуб, ал дур нухалда, дур нух аз кквечӀеблъи. Гьай, дур нухалда рукӀарал гӀадамал гурила гьал, гьал дуда гӀаскӀу мустахӀикъал, мун дуда гӀаскӀу рукӀин бегьулел чи ал гурила. Риччаларо гъол авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гӀаскӀу. Алжанада ругонаницин. Гьединлъидал нилъеца кӀванагӀан авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат цӀунизе ккола, гьеб цӀи гьабизеги ккола. Гьанже тӀоцебесеб хӀадис, гьев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат цӀуниялъул хӀакъалъулъ бачӀараб. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайрас бицун буго, عن النبي صلى الله عليه وسلم, абдишас аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунила: «دعوني ما تركتكم». Дица тараб жо, дица нужеда бицинчӀеб, абичӀеб жо, нуж гӀемерал цӀехардуге, жахӀабго те. Дица тараб жо тун те. Нужеца гьагъаб жо, гьанже кавират гьарун, цӀехон, балагьун, хадур-хадур лъугьунги нуж. Тараб, бицараб жо бицун те, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам цо нух абун буго: «إن الله قد فرض عليكم الحج». ТӀадегӀанав Аллагьас нужеда паризаяб, доб хӀаж паризаяблъун гьабуна. Нуж хӀежалде а. فحجوا, хӀежалде айин абулеб буго. А щибаб соналъ а, яги цохӀо нуха а, яги 10 сон, гъоб баян гьабулеб гьечӀоха. Айин абун тун буго. Цо айин абун таратӀаса нахъе рес бугев чи ина дуе. Гьан тӀатӀала суал гьикъун цо асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу, Бичас аварагин абунха: «أفي كل عام», щибаб лъагӀалилъищ ине кколеб? Валлагь, гъоб тӀадбуссун бачӀунеб буго суал. ГӀенеккун чӀола авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьеб хадубги абула. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам абулесда: «لو قلت نعم», дица абуна нужеда, гьеб щибаб лъагӀалилъ ине ккола, «لما استطعتم», нужехъ бажаризе гьечӀила. Нужеца гьаб буго щай лишний суалал кьолеб? КъваригӀел гьечӀеб суалал кьезе бегьула. Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم». Нужеца цинги батӀи-батӀиял жал гьикъуге, цӀехоге. Гьаб кин буго, доб кин буго, гьалъул хӀукму щиб, долъул хӀукму щиб, гьадин ккани кинаб букӀун, додин ккани кинаб букӀун, гьедин-додинал жалалда хадур нуж лъугьунге. «إن تبد لكم», нужее загьир ккани гъолъул жаваб, «تسؤكم», нужее бокьизе гьечӀила, захӀмалъизе бугилан жо. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нуж хӀежалде ана абуралда гӀенеккун гъов чи чӀун вукӀарони? Гьанже гъудинан цохӀо нух ани гӀела агъо. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассалам кӀиабизе гъос тӀатӀабусун гьикъараб мехалъ, ине кколайин абун букӀараб, лъида кӀвезе букӀараб хӀежалде ине? ГӀумруялъ балагьун нилъеца хӀежалде ине гӀарац, жиндир гӀумруялъ жаниб, 50, 80 соне цо нух уна хӀежалде. Цо рес бугев чи кӀиго-лъабго нухалъ кколев ватила. Кинав чияс рес букӀунарелъул. Цо кинаялъул Аллагьас рецц бугел хӀежалде жи ворчӀанила, хӀежалде жи ворчӀанила, Аллагьас рецц бугин гьаб гьадин гӀумру жал вохузе холого вукӀун гъов чи хӀежалде унеб мехалда. А гъов щибаб лъагӀалилъ ине кколин абун букӀаран, щибаб букӀаран нилъеца? Нилъехъа бажаризе букӀинчӀо, нилъ хӀарамлъиялде ккезеги рукӀаран. ТӀадегӀан лъугьун букӀарани. Гьединлъидал гъоб хӀеж гьабен абураб жо гӀенеккун чӀезе ккола, цохӀо нуха гъобги гьабун. Доб гьалъе мисал бачунеб буго. Доб цо мунагь гьабураб мехалда, Бану Исраилазул, жугьутӀазул, дураса мунагь гьабураб мехалда гъозда абула, каффараталъе нужеца гӀака хъве. Цо чӀвай хъвей ккараб мехалъ, гьанже каффараталъе гӀака хъвейин абула. Гьанже гъоз абула гъозда кинаб гӀакайила. Мусада гьикъула, эб кинаб гӀакайила? Илъул кьер щибила? Эб гьитӀинаб гӀакайищила, кӀудиябищила, бикьарулеб, бикьаруларо, гӀемерал суалал гьикъула гъоз. Гьанже гъоз цӀеханщинахъе Аллагьас жиги-жиги къванкъизабун, жиги-жиги къванкъизабун, Аллагьас эмха хъвейина абураб гӀака батуларо цо чиясухъ гурони. Эб букӀун кутакалдасан эбелалъе мутӀигӀав вас. Ва эбелалъ абун букӀун гъосда, дир вас, гьаб гӀака дуца бичуге, гьаб гӀакадал тӀом цӀураб гӀарасалъухъ гурони. Дуца гьаб гӀака бичуге, гьаб гӀакдал тӀом цӀураб гӀарасалъухъ гурони. Щиб жо гьаниб бичун? ГӀемерав чи вачӀуна гъов чиясухъ, гъов васасухъе. Цинги гьадин кье, дудин кье, дудин кье, бицун абун. Гъов гъос бичуларо. Ахиралде гьагъаб, гьагъасул гӀакдал гӀадаб кьер бугеб, Аллагьас гъузе бицинабураб, ва гьадин гьабе, гьадин кьер бугин абун, гъолъулха тӀогьелаб гьаб дур гъодин бицараб жо, батула гьагъав пуланав эбелалъул васасухъ. Досги абула жинда эбелалъ абун букӀана, гьаб гӀакдал тӀом цӀураб гӀарацалъухъ гурони бичугин абун. ТӀокӀ щиб гъоз гьаб тӀокӀ гьечӀелъул, гъоб росулъ гъодинаб гӀака, ал разилъулаха. Гьеб хъола гӀака. Гьеб мехалъ гъоб хъола гӀака хъвараб мехалда, гьаб гъоб тӀун цӀураб гӀарацги кьун гъобги босун. Валлагь, гъозе бокьараб, нужеца гӀака хъвен абун мехалда, росулъ цебе батараб гӀакаги хъун гӀолеб букӀараб жо, гъобгощинаб багьаги гьабун кутакалсан гӀемераб гӀарац кьезе ккана, къваригӀел гьечӀел гъозул кӀалал сабаблъун. Цинги гӀемераб жо гьаб кӀалалъ нилъго лъикӀлъиялдеги рачуна, нилъго квешлъиялдеги рачуна. Нилъецаго нилъерго кӀал нилъго квешлъиялде рачиналъе сабаблъун гьабизе бегьула. Цин кӀал чӀезе ккола гӀенеккун, кӀал берцинго букӀуна данде бачараб мехалда. Цинги ахӀтӀолеб, дагӀбадулеб, цинги гьаккан кӀалгун кӀидаго рурдулев чиясул кӀал берцин букӀунаро. Инсан берцин букӀуна гӀенеккун чӀараб мехалда. ГӀенеккун чӀей гӀемер гьабизе ккола кӀалъаялдасан. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам хадуб абулеб буго: «إنما أهلك من كان قبلكم», ай жинца тараб жо тун чӀайила нуж, гӀелила гӀемер-гӀемераб суал гьекъогин абичӀищха? Гьанже хадуб баян гьабулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъузул гӀакълуялдеги ун, гъузул уровеньдеги рещтӀун, гъузда бичӀчӀи мацӀалъ кӀалъалеб буго асхӀабзабазда. Абулеб буго, дол цере рукӀа, нужеда церехун рукӀарал гӀадамал гӀемерисел хванила, гьалаглъанила, къосанила дол, كثرة سؤالهم, гӀемерал суал кьеялъ, واختلافهم على أنبيائهم, жодор аварагзабазда цинги данде рахъиналъ. ГӀемер-гӀемерал суал кьун, гьанже дол аварагзабаца гъозе жаваб кьураб мехалда, гъоз кьураб жаваб гъозеги данде ккечӀеб, данде ккананиги гъолда рекъон жалги хьвадичӀеб. Гъоб авараг, гъоб жавабалъе, гъоз кьураб жавабалда рекъон хьвадуларев чияс щай гъоб гӀемераб суал кьолеб? Кье дуца дуда лъаларо суал. Гъолъе жавабги босун, мунги а, тӀокӀа тӀад гӀемераб суал гьекъон. ШаригӀаталда хӀукму букӀуна, гӀатӀилъанагӀан къварилъулеб, къварилъанагӀан гӀатӀилъулеб. Дуе Аллагьас гӀатӀидго тараб мехалъ, щай дуцаго къварид гьабулеб, гӀемераб суалал гьекъон? Аллагьас гӀатӀидго тараб жо, гӀатӀидго жахӀабго те, гӀемерал суалал кьуге. Хадубги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه». Жинца нужеда цо щиб бугониги жо тейина абунани, гьаб жо гьабугин абун. «فاجتنبوه», чӀонкъотӀун те гьеб. Нужехъа бажараниги, бажаричӀониги, бокьаниги, бокьичӀониги, нуж разилъун ругониги, гьечӀониги. Нужер гӀамалалъухъ балагьуге, нужеца гьеб жо те. «وإذا أمرتكم», дица нужеда гьабейин абунани цо жо, «فأتوا منه ما استطعتم», нужеда бажарадухъе гьабе. Ай, лъикӀаб жо, лъикӀлъи гӀемераб буго. ЛъикӀлъиялъе гӀурхъи букӀуна, гӀемераб буго лъикӀлъи. Аллагьас хӀалал гьабураб жо буго гӀемераб, хӀарам гьабураб жо буго дагьаб. ЛъикӀлъи буго гӀемераб, квешлъи буго дагьаб. Гьеб квешлъи гьабугин абуна, всё, те, гъоб жахӀабго те. «فاجتنبوه», гьанже цоги риваят буго, «فدعوه», нужеца жахӀабго те. «فاجتنبوه», нуж рикӀкӀалъе гьелдасин абулеб буго. Гьабен абунани, гъоб гьабен абурабщинаб жо гӀемераб букӀуна. Гьанже Аллагь рехсен абулеб буго. Гьанже кидаго Аллагь рехсон чиясухъа бажаруларелъул, бажарадухъ рехсела. Суннатал какалги, лъикӀабщинаб гӀамал, битӀараб нухалда гӀадамал тӀоритӀиги, гӀадамазе кумек гьабиги, гъолъ лъугӀулеб жо букӀунарелъул. Гьасе кумек гьабила, гьавасе гьабила, довасе гьабила, гъовасе кумек гьабизе духъа бажаруларо. Бажарулев гьабе, бажаричӀев гьабичӀого те. Амма хӀарамаб жо, гъоб духъа бажараниги, валлагь, дида гӀаракъи бажарани тирин, бажаричӀун гьабейин абулеб гьечӀо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. ХӀарам гьабурабщинаб жо, тейин абурабщинаб жо, гьеб жо нужеца тейин абу авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Аяталдаги абулеб буго, «وما آتاكم الرسول فخذوه». Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бачӀарабщинаб жо, «فخذوه», нужеца гьеб жо гьабе. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Цинги нахъе чӀвараб жо, гьелдасан нуж лъугӀун кке, къотӀизабе гьеб жо. Гьелъулгун, цинги гьеб нагьюялда нуж нагью гьабунищ, тӀокӀаб нужеца гьелдехун жо бухьен гьабуге. Гьанже Аллагьу гӀазза ва жаллас дуба нилъеда Къуръаналда буго: «اتقوا الله حق تقاته», нуж Аллагьасукьа хӀинкъейила унго-унгояб хӀинкъиялъ. Гьанже рагӀа-ракьанде щвараб камилаб хӀинкъиялъ нуж Аллагьасукьа хӀинкъейин абулеб. Гъоб хӀинкъин абураб жо лъикӀлъи гьечӀищха? Ай, кидаго Аллагьасукьа хӀинкъун нуж рукӀайилан, кинаго Аллагьасукьа хӀинкъун, кинагъо чиясухъа бажаричӀого букӀин бегьулъул, хадуб цогид аяталда абулеб буго Аллагьас: «فاتقوا الله», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «ما استطعتم», нужухъа бажарарагӀун къадаралъ. Ай, унго-унгояб къагӀида, нужеда Аллагьасукьа хӀинкъи нужухъа бажаричӀунани, бажарараб хӀалалъаги нуж Аллагьасукьа хӀинкъа. Гъоб, гьанже унго къагӀида Аллагьасукьа хӀинкъайин абураб жо, гьеб хӀинкъун бажаруларелъул инсанасухъа. Гьанже гъоб аят мансухаб бугин абу, ай хӀукму гъолъул цинги хвезабураб бугин абулеб буго цо-цо гӀалимзабаца. А цогидаца абулеб буго гьечӀила, гьеб мухӀкамаб хӀукму, эдин, эбго хӀукму бугила илъул, ну, илъул мурад бичӀчӀизабулеб буго гьаб цогидаб аяталъ, «ما استطعتم», нужухъа бажарадухъин абураб жо. А бажарадухъин абураб жо чиясухъа бажарула, жиндихъего кӀолеб хӀисабалда Аллагьасукьа хӀинкъизе. На. Гьанже гьаб хӀадисалъ нилъеда щибха бичӀчӀизабулеб бугеб? Нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, суалал гӀемерал кье гӀадамал къосиналъе, цинги гӀадамал къосиналъе гӀаламат букӀин. ГӀемер-гӀемерал суалал кьезе бегьуларо. ГӀемер-гӀемерал жалда хадур лъугьине бегьуларо. Бахчун тараб жо бахчун те. Бицараб жоялъул мурадал цӀехоге. Гъосул мурад гьадин букӀанин, асул мурад гьадин букӀанин. Цо гӀалимчияс цо вагӀза гьабунани, валлагь, илъул гьадин-гьадин букӀун батула. Комментарияб гъолъие гьаризе лъикӀаб букӀунаро. ЖахӀабго те гъо. Ва устарас абунани цо жо, дос абудухъе жахӀабго те гъо. Ва комментарияб гьаруге гӀемерал. Досул мурад гьадин букӀан, досул мурад гьадин букӀан. Ва досул мурад дуда щиб лъалеб, щиб букӀараб? Досе къваригӀараб дос абила гьаб жо гьадинасун буго. Дос абун буго, абудухъе те, загьиралда рекъон, вуй, жан ваккулщан, балъго бакӀ досул мурадазде. Я дуда ракӀалда, я дур мурад, досул мурадалде я тӀаде ккела мун, я тӀаде ккеларо. Ва гьединго гӀалимас абурабги, гьединго дибирас абурабги, цинги гӀаммаб халкъалда гьоркьоб абураб жо абудухъе жахӀабго те гъо. ГӀемераб жолда хадур лъугьин лъикӀаб букӀуна. ЛъугьанагӀан, цинги гьадинан нилъ къосунаха. Абго жо ккола батӀалъи гьечӀого. ГӀемер-гӀемер суалал гӀалимзабазеги кьун, гъол гӀалимзабаца жавабги кьун, гъоб жавабалда нахъги рилълъичӀунани, гьеб мехалдалъги лъугьуна гъолго къосиналде гӀадамал. БатӀалъи щиб? Гьанже нилъер аварагзаби гьечӀелъул, авараг гӀалайгьиссалату вассалам нилъехъги гьечӀо, тӀокӀав аварагги вахъунаро. Амма нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул бакӀалда гъоб чӀарал гъосул суннат бугелъул, гъоб суннат баян гьабизе кьурун нилъее Аллагьас ритӀарал гӀалимзабиги руго, гъоз хъварал тӀахьалги руго. Гьелъие маха гъоздаса бахъараб нилъеца гьабизе бегьуларо. КӀияб нилъеда бичӀчӀизе кколеб буго, бокьараб тена абураб жо бажарани тун, бажаричӀони течӀого, гьеб жо бегьулареб жо. Тен абурабщинаб жо чӀван къотӀун тезе ккола. Гьанже гьабена абураб жо гъоб бокьадухъе гьабизе бегьула бажарараб хӀалалда. Амма букӀин бегьула цо чиясул, цояс гьекъолев вукӀин бегьула цояв, жинги гъос зина гьабулев вукӀин бегьула, гъос гьереси бицун букӀин бегьула, гӀемерал рукӀуна хӀарамал жал. Гьанже валлагь, яги дица кинабго тезе ккурин, яги цояб тун, цояб гьабун, щибин ахир букӀинин абун, тавба гьабичӀого чи чӀезе бегьуларо. Гьанже гьекъолев чи вугунани, гьекъелалъ тавба гьабеха. Гьабур цӀалев вугунаниги. Гъолдасан гьабураб тавба Аллагьас къабул гьабула. Гьал мунагьал цоцазда хурхараб жо гьечӀого. Гьаб тани гьабги тезе ккурин, гьаб течӀунани дур къабул гьабуларин. Гьанже масалалъе, гьанже папури тарав чияс папури цӀалиги буго, гьекъолиги буго. Гьекъолев толеб буго. Гьанже Аллагьас абуларо, гьекъеялъ гъос тавбу гьабунани, мисалалъе. Аллагьас гъосда абуларо, валлагь, гьеб гьекъеялъул тавбу дица къабул гьабуларо дур, дуца папурис течӀунани. Дуца гьереси бицин течӀунани. Дуца гъибат-бугьтан течӀунани, гьедин дуда абуларо. Щибаб жо жинтӀа-жинтӀа буго. КигӀан гӀемерав гъос гьереси бицун батаниги, доб гӀаракъиялъул дудас Аллагьас дов вацӀцӀадги гьавула, дулъа мунагьги Аллагьас чурула. Аллагьас тӀасаги лъугьуна. ХутӀила гъосул гьереси бициналъул, хутӀила гъосул руччабазда балагьар балагьиялъул, бицина цинги гӀадамал нахъаса цебе гъол какиялъул, гъибат-бугьтаналъул, гъоб букӀина батӀида мунагь. Цинги доб доскаялда нилъеца гӀемераб мелалъ батӀи-батӀи хъвараб мехалъ, ва цо рахъ бацӀцӀанани, ва бацӀцӀалъул добараб чорокго букӀинаха. Цинги гурнан яги киналго тезе кколин, яги киналго гурнан гьабизе бегьуларин абураб жо тавбалъе букӀунаро. Нилъеца кӀванагӀан цинги тавба гьабизе ккола. Хадусеб хӀадисалда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, ГӀирбад бин Сариятица абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасила цо къоялъ кутакалдасан рагӀа-ратӀлъанде щвараб гъваридаб вагӀза гьабунила, «Важилат мингьал къулуб ва заррафат мингьал гӀуюн». Бераз, гьанже гьеб гьелъухъ гӀенеккараб мехалъ, беразги магӀу тӀолеб, бераздаса магӀуги чвахулеб гӀадаб, ракӀалги хӀинкъулеб гӀадаб, хӀехьонеб гӀадаб гьединаб вагӀза гьабунила авараг гӀалайгьиссалату вассалам цо къоялъ. Факъулна, нилъецаги абун абулеб буго, дов ГӀирбадица, цадахъ асхӀабзабаца: «Я Расулаллагь, Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кааннагьа мавгӀизату муваддигӀ». Гьеб цо балагьараб мехалъ, гьеб цо къо-мех лъикӀ гӀадамазе, къо-мех лъикӀ гьабулев чияс гьабулеб гӀадаб вагӀза бугилаха. Гьанже сапаралда унев вугонани, сапаралдасан тӀадвуссиналда сухьулги гьечӀонани, може хвезе бегьулин, може тӀокӀ тӀадвуссинчӀого вукӀин бегьулин абураб пикру бугев чияс рокъор толел хъизаналда, лъималда, росдал жамагӀаталда щибин абун нужо гьабулеб? ВагӀза гьабулеб гъо. ТӀокӀаб гъос рагӀа-ратӀлъанде щвараб щибниги жиндиего нахъе жоги течӀого, кинабниги жиндиего гьагъаб халкъалъе бугебщинаб лъикӀлъи гъоза бицуна. Гьеле гьедин гӀадаб вагӀза бугин кколила жодода, фаавсина, гьанже васият гьабейилаха жодое. ВагӀза гьабун лъугӀун хадуб абулеб буго, гьанже гьедин гӀадаб кколеб бугила, мож, нилъ цоцазда рихьичӀого рукӀине бегьулила, бокьараб ккезе рес бугила, дуца цо васият гьабейила, малъа-хъваял гьарейилаха жодода. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Усикум битакъваллагь». Дица нужеда васият гьабулеб, тӀоцебе Аллагьасукьа хӀинкъайилан. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб цогидаб хӀадисалдаги: «Иттакъиллагьа», мун Аллагьасукьа хӀинкъа, «хӀайсума кунта», кив мун ватаниги. Кив мун ватаниги, лъида аскӀов ватаниги, щиб заманалда мун ватаниги, мун Аллагьасукьа хӀинкъа. Аллагьасукьа хӀинкъиялда жаниб буго кинабниги инсанасе талихӀ. «Вал гӀакъибату лил муттакъин». Ахир битӀун ккей, хвалда аскӀоб рухӀ иманалда бахъи, ахираталда кинабниги лъикӀлъи щвей, цинги гьеб кинабго гьеб бараб буго Аллагьасукьа хӀинкъиялда. Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀаз гьеб букӀин буго. Ахират Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀаз букӀин буго. Аллагьасукьа хӀинкъи, такъваялъе гӀалимзабаца баян кьолеб буго, тафсир гьабулеб буго, мун Аллагьасда вихьи бугила, дуда гьабейин абурабщинаб жо гьабулев. Гьеб бакӀалда мун вихьи бугила. А мун Аллагьасда вихьунгутӀи бугила, гьабугин абураб бакӀ. Аллагьас гьабейин аб щиб жо нилъеда амру гьабун батаниги, гьеб гьабейин абурабщинаб бакӀалда гьабулев мун вихьизе ккола, гьеб бакӀалда мун ватизе ккола Аллагьасда. Гъол гӀадамазухъ балагьараб мехалъ, мун гъозда Аллагьасда гъо цеве вихьизе ккола. Гъозда гьоркьов ватизе ккола. А гьабугин абураб бакӀалда мун дова гьоркьов вукӀине бегьула. ТӀоцебесеб: «Усикум битакъваллагь», Аллагьасда цинги хӀинкъи. Дица гьеб тӀоцебе васият гьабулеб, Аллагьасда хӀинкъайин абун. КӀиабилеб: «ВассамгӀи ваттагӀа», гӀенеккиги, мутӀигӀлъиги. Ай, нуж гӀенеккейила, нуж мутӀигӀлъайила. «Ва ин тааммара гӀалайкум гӀабдун хӀабашийюн», неграв лагъ нужеда тӀад бетӀерлъун тананиги, гьесиеги нуж мутӀигӀлъайила. Неграв. Ай, гъодигӀангин абураб жо буго, кинав лагъ бетӀерлъун гьадинаб толаро, гъосул бетӀерлъиги рикӀкӀунаро. Ну, бергьенлъи гьабун, цинги гъосе къуват щун, гъосул бечелъи букӀун, гъодинан тӀад бетӀерлъун гъов вахъанани, нагагь гъодинаса кканани, гьесиеги мутӀигӀлъайин абулеб буго. Щай, гъосе мутӀигӀлъичӀунани, гъожиги кӀудиял цӀикӀкӀараб питнаби кколел рукӀиналъе гӀоло. ГӀалимзабаца абулеб буго гьалда, гьеб жо бугила, ай, нужеца кигӀан квешав бетӀер нужеде тӀаде ккананиги, гьесие нуж мутӀигӀлъа, гьес гьабураб зулмуялъе нужеца сабурги гьабе. ГьабичӀин балагье, жакъа гьадаб бакӀалда дулел Сириялъа, нилъер киназул лъал, дидаги лъалеб. Кутакалсан жакъа нилъедаса лъикӀ дура гӀадамал житарул рукӀана берцинлъиялда, цинги гьудуллъиялда, гьуинлъиялда, гьединал житарул баракаталда рукӀана гьадаб Сириялъул агьлу. Дов бетӀерас, дос гьаб-доб гьабунин абун, цинги гьабун батила гъос, цо инсуцаги гьабун батила, гьанжеги гьабулеб буго, нилъеда бихьулеб бугелъул гъоб. Ну гъоб гьабулеб бугинаги абун, жакъа гьабсагӀат бугеб хӀал балагье Сириялда тӀад. Довго бетӀер вукӀан дов мехалгоги дова, рагъ ккелалде цебе. Жакъаги гъовго бетӀер, дов нахъе унги гьечӀо дов. Ну доб 10 сона цебе букӀараб дузул хӀалалъулги балагье, жакъа бугеб балагьалъулги балагье. Дураса аращина гӀадамал, чамалиго миллион гӀадамал ана Сириялъа къватӀире. КъватӀирун гӀолилищ? Лъица хьихьизе арал гъол? Жакъа Идлибалъул гӀадамал рихьизарулел руго, нухда унел хадуб, нухда унел рихьизарул гъоза абулеб буго, нуж кир, валлагь, жуда лъаларин абулеб буго. Вообще кир ине ругел гъоза лъалеб гьечӀо. Цере ккараб главный жо речӀчӀел бугелъул, рагъ бугелъул дуба. Гьаб рагъалдасан, чӀваялдаса хӀинкъун ине руго. Кир унел, Аллагьасда лъала. Цо чӀужугӀадан гьикъулеб буго, гьитӀине цинги лъимер кодоб ккураб, щибилаха квин тӀехалъун абу, лъабго къо бугел жодор щибниги кваназе щвечӀо. Гьев бетӀергьанчи анила чадил цо панкъ, гьеб гьесда батун, жеги бачӀин лъабго къо бугел. Гьанже хӀисаб гьабе, диналъул вацал. Гьанже доб заманалда букӀараб, дусул дагьаб-макъаб букӀараб зулму, долде сабурги гьабун дол чӀун рукӀаранани. Цинги, жакъа гьадин къо дузда бихьиларо. Дов зулму вуго, дос аб гьабулеб буго, дос доб гьабулеб, дос гъоб гьабулеб бугин, байбихьана гӀадамаз гьабизе. Рахъана, рагъалда лъаларо гьудул лъикӀав чиги, гӀалимчиги, бечедавги, мискинавги, рес бугев щивниги лъаларо. Рагъалъ нилъер умумуз кецеб буго, рагъалъ вас гьавуларин абун. Гъазават бугунани, батӀида жо буго. ШаргӀияб гъазават, капурзабазги бусурбабазги гьоркьоб гъазават бугунани, лъихӀицани абуларо доб рагъ бугин абун. ГьетӀе гъазават бугин абун, дузда лъала гьадав хваравщинав чи прямо Аллагьас алжаналде вачинелъул. Нилъер Дагъистаналда букӀана, лъабго имамас гьабураб гъазават букӀана гъоб. Гъоз рагъин абуларо, гьеб питнаян абулеб лъицаниги. Гъоб шаргӀияб гъазават букӀана имамги цеве вахъун. Жакъа дузул дуба додин жо. Дол капурзабазда рагъул гьечӀо, дол ружалго жудуцун чӀвалел руго дол. Доб кинаб хӀукумат буго, кинал капурзаби буго жакъа Сирия багъулеб буго. Жолдорго бетӀераз жалго жудуцун чӀвалел, доз азда речӀчӀун, доб азда речӀчӀун руго. Гьанисан Аллагьу акбар ахӀун речӀчӀула, дубасан Аллагьу акбар ахӀун речӀчӀула. Гьеб жо хӀеле гъоб, цинги питна. Эх, гъодина питна ккечӀого букӀине ккани, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гъодинан кинав квешав бетӀер тӀаде ккананиги, явный къагӀидаялъ куфру, капурлъи, дос тӀибитӀизабулеб гьечӀонани, досде данде рахъизе бегьуларо. Унго къван, как базе биччачӀого, кӀал кквезе биччачӀого, цинги гьагъадинан шаргӀалъул жо гьабизе биччачӀого, гьагъадин гъобги гьукъун, капурлъи дос тӀибитӀизе гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ ихтияр бугун данде рахъизе. Дов нахъе вахъизеха. Амма гьечӀеб тӀаца нахъе, дос как балеб гьечӀо, дос кӀал кколеб гьечӀо, зина-хатӀа биччан дун гьадин буго, пасалъи бугоха. Пасалъи бугинаги абун бетӀер нахъе вахъизе. Досде данде рагъ базе гъодин гьужо бегьуларо, гъолдалъун квешлъи цӀикӀкӀунеб бугонани. Масала, халкъги данде бахъун, валлагь, гьаб данде рахъун дица гьазул биялго гӀодор тӀиларо. Гьал гӀадамал дицаги гьадинабги бегьиларо, гьазие вокьун ватичӀо, рас дун нахъе вилълъина, дун нахъе вилълъанани, гьеб иш буго. Эв вилълъун вугонани. Кинав бетӀер гьедин нахъе вилълъунев? Гьаб дуниялалда цохӀониги бетӀер гьедин нахъе вилълъунаро. Гьав ахирасеб рухӀ кӀалдиб букӀаго, жиндир бугебщинаб къуват рехула жиндирго бакӀ кквеялъе. Яги ахират цо рахъалъ лъутула, яги гъудухъе кквезе щола тӀвала. Кисаги буго питна нилъер гӀарабазда, нилъер бусурбабазул хӀукуматалда. СагӀудиялдаги буго эбго питна, Ливаналда буго эбго питна, цинги Лубнаналда буго, Ливиялда буго, ГӀиракъалда буго, цинги Сириялда буго. Эб гьечӀеб бакӀ щиб буго? Гьеб буго лъалеб, гьадинал гӀадамал лъалеб. Ну, лъалареб жаниса буго гӀемерабги буго. Гьеб цинги гъодинаб жо, гъоб кӀиго питна данделъараб мехалъ, цояб гьабун гуронани, цояб гьабичӀого гӀолеб гьечӀонани, гьитӀинаб питна тӀаса бищараб буго. Дов зулмучиясул зулмуялде сабурги гьабун, БетӀергьан Аллагь, дуца дие гьаб сабур гьабуралъул кири хъвайгин абун, дудина гӀенеккун чӀей кигьая буго, гьадина цадахъ чӀвай-хъвайги, зинаги гьаб жо тӀибитӀиялдаса. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам хадубги абулеб буго: «وإنه من يعش منكم». Цинги нужерав нагагь жинтӀаса хадув гӀумру тӀамулев, нужеда гӀумру тӀамулев чиясдаха, нужеда гьоркьосан, гьесда бихьизе бугила اختلافا كثيرا, гӀемераб, батӀи-батӀидаб, цинги хисабазе. Ай, шаргӀалдаса бахъараб, авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннаталда рекъечӀеб батӀи-батӀи хисабазе лъугьин бихьизе бугила. فعليكم بسنتي, гьанже гӀадамаца нусго батӀидаб жо гьабизе байбихьараб мехалъ, бокьарас-бокьараб гьабун, гьаваялда нахърилълъун, гьадинан Аллагьасул шаргӀ бокьидухъе хьвадизе байбихьараб мехалъ, нужеца абулеб буго, нужеца тӀадчӀей гьабе بسنتي, дир суннаталда. Нуж дир суннаталда нахърилълъа, дир нухалда нахърилълъа. Гьале дица нужее толеб буго Къуръан, дица нужее толеб буго жиндир суннат. Гьеб кӀиялдаго нуж нахъе рилълъанани, لن تضلوا بعدي أبدا, жинда цогидал хӀадисалда абулеб буго, нуж жухун хадубги нуж киданиги къосине гьечӀо. Гьеб жинца нахъе тараб Къуръаналдаги, жиндир авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннаталдаги нахъе рилълъанани нуж. Гьеле жиндир суннаталда нахъе рилълъан абулеб буго. وسنة الخلفاء الراشدين, ункъавго битӀаран жал ритӀараб нухалда ругел, жал ритӀун ккарал ункъавго халифасдаги гьесул суннаталда нахърилълъа, гьезул нухалдаги нахърилълъа. Ай, Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали ункъавго. Гьезул суннаталдаги нахърилълъа. عضوا عليها بالنواجذ, цинги нужеца гьеб гӀусаца гьадинан лъикӀаб хӀалда, гьадинан цо гьеца хӀанчӀараб жо кколеб гӀадин, гьадинан цо биччачӀого, кутакалдаса рагӀа-ракьанде щун, гьеб авараг гӀалайгьиссалам суннатги, гьел асхӀабзабазул, гьеб ункъавго имамасул, ункъавго халифасул суннатги нужеца ккве кутакалдасан, гьаб нахъаса цоцаца кколеб гӀадин. وإياكم, нужги цӀуне, ومحدثات الأمور, шаргӀалда жаниб, шаргӀалда данде кколареб, Къуръан-хӀадисалда рекъечӀеб, батӀи-батӀиял бидгӀаби гьариялдасан. Верги нуж илдаса цӀуна. فإن كل بدعة ضلالة. ХӀакълъунго кинабниги нововведение, шаргӀалда рекъечӀеб, шаргӀалъул къавагӀидалда, гъолъул кьучӀалда рекъечӀеб, гьенисан къватӀиб бахъарабщинаб жо, гьеб жо абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассалам, ضلالة, гьеб жо бугила къоси. Цогидал риваяталда буго, وكل ضلالة في النار. Кинабниги къосинги жужахӀалда жаниб бугила. Ай, жужахӀалда жинца рачунеб жо бугила. Гьелъие меха бидгӀа, шаргӀияб бидгӀа гьабулев чи гьев вуго къосарав чи. БидгӀа буго, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда букӀинчӀеб, цин цӀияб тӀаде бачӀараб. Гъо бикьула кӀиялде, цо бикьула лугъавияб мацӀалъул бидгӀа. ГӀараб мацӀалъул бидгӀа букӀинчӀеб жоха. А цо бикьула унгого шаргӀияб бидгӀа. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьадин цебе кодоб тӀехьги ккун, гьадинал цинги гьадин лъикӀаб мадрасабиги мажгиталги ран, гьедин цониги гьедин бакӀалда букӀанищ? БукӀинчӀо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда цохӀониги гьадин цо бакӀалда данде бакӀараб Къуръанги букӀинчӀо. Къуръан букӀана цоясул гъосухъ Бакъара, досухъ Али ГӀимран, досухъ гьадин рекӀехъ лъазарул, дурагьани хъварал, къонода хъварал, хӀайваналъул тӀомазда хъван гъудин букӀана гъо Къуръан. Цо бакӀалда бакӀараб букӀинчӀого. Гьанже Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бакӀарана цо бакӀалда. Цо бакӀалда бакӀараб, ГӀусман асхӀабас гъолдаса хъвана. Гъодинал данде ракӀараб цогид букӀинчӀелъул. Гъобги ккола лугъавияб бидгӀа. Авараг заман букӀинчӀеб жо гьабуна гъоба, цӀияб жо гьабуна. Ну, цӀияб гьабураб жоялъухъ балагьулаха. Зарал бугебищ гъоб бугеб, зарал гьечӀебищ бугеб? Зарал бугеб батанани, гъоб ккола къосараб бидгӀа. Зарал гьечӀеб батани, гъоб ккола лъикӀаб бидгӀа. Гьеб бидгӀабазул, иншаллагь, хадусеб жо буго, имам Нававияс «Тагьзибул Асма» ин абун тӀехьалда хъвалеб буго, ГӀиззу ибн ГӀабдуссаламидасан, цинги бидгӀа букӀунила тӀадабги, обязательно бидгӀа, букӀунила хӀарамаб, букӀунила суннатаб, букӀунила карагьатаб, букӀунила мубахӀаб. Щуйги бикьун буго. Имам ШафигӀица, радияллагьу гӀангьу, гьаб щуябго жо бикьун кӀиде, къокъго абун абизе, шаргӀалъул къавагӀидалда, гъулъул правилабазда рекъараб, тӀаде бачӀараб, бокьараб тӀаде бачӀараб жо, гьагъаб жо нилъеда лъалеб Къуръан хӀадисалъул лъурал основа буго нилъер шаргӀалда. БачӀана тӀаде цо жо. Щиб жо тӀаде бачӀананиги, нилъеца гьаб жо гьалда цебе лъезе ккола. Гьалъул роцада борцине ккола. Гьалъул цӀадираб тӀаде лъезе ккола. Гьалъул цӀадирабалда рекъараб жо, гьаб шаргӀалда рекъараб жо батани гьаб, цинги гьеб абун нилъеца гьеб лъикӀаб бугила. Гьалъул шаргӀалдаса къватӀиб бахъараб жо батани гьеб абула, цинги къосар бугин абула. Гьелъие мехалда ва бидгӀан абураб, цинги цохӀо цӀаралъухъ гӀенеккун, гъолъ гьабулеб жоялъухъ балагьичӀого, кинабго къосар бугин абизе, гьеб жо бегьуларо, диналъул вацал. Щайгурелъул, гъоб нилъедаса лъикӀана цӀикӀкӀун суннатги бичӀчӀулел, Къуръанги бичӀчӀулев чилъи дуго дов имам Нававиги, дустӀасанги тӀубараб мазгьаб, кӀиго мазгьаб бахъараб имам ШафигӀиги вуго нилъер, радияллагьу гӀангьу, доз абулеб буго нилъеда гьагъадин. Гьадинаб букӀун гьалъул бидгӀаялъул мурад гьадинасан буго. Гьеб кинаб къосарабщинаб бидгӀан абураб жо, цинги гъоб шаргӀалъул къавагӀидазда рекъечӀеб жо буго гьаниб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абураб, кинабниги бидгӀа къосар бугин абураб. ШаргӀалъул къавагӀидазда рекъечӀеб. Гъолда рекъараб бугунани, гъоб кколаро. ГӀумар асхӀабас къокъ гьабун абизе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, таравихӀ цо имамасе данде ракӀарана. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам заманалда рукӀана, цо къоялъ вачӀана авараг гӀалайгьиссалату таравихӀ, Рамазан таравихӀ бала, гьад хадуб нахъе цо къоялъ вачӀана, гӀемер гӀадамал лъугьун, гӀемер гӀадамал лъугьун меха, цо кӀияб лъабаб къоялъ гьошиг вачӀинчӀо вачӀунаро гъосде, мажгиталдеха. Цинги нахъ хъатизегӀан, кватӀизегӀан чӀола, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, нишайила мун вачӀараб балагьун чӀун вукӀана абулаха. Жинди бокьичӀила гъоб, нагагь Аллагьас гъоб тӀад гьабиларо, суннатаб жо бугелъулха таравихӀ базеха, гъоб таравихӀ нужеда тӀад гьабилароин абун, гьелъ ванчӀун чӀанин абула. Аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалдаги, Абу Бакр асхӀаб заманалдаги таравихӀал цо имам цевеги лъугьун, мажгиталдаги дандеги ракӀарун, жамагӀат гьабун лъихӀицаниги бачӀун. Балеб букӀана щибаб жинди-жинди. Цояс 20 бан, цояс 8 бан, цо батӀа-батӀа гьадинаб руго риваятал, жодо-жодо балеб букӀана. А ГӀумар асхӀаб халифатул ккараб, радияллагьу гӀангьу, гъо мажгиталда вачӀуна, мажгит вачӀараб мехалъ рихьула гьадинаб, ну, батӀа-батӀаяс, цояв суждаялда, цояв вахъун гьадинаб, жугьра гъуран гъол какарал. Гъос абула, ва, гьав цо имамасда гьанир, цо имамги цевеги тӀамун, гьасда хадуб жамагӀат гьабизе гьалги тӀамунани, лъикӀаб букӀине кколилищ жиндейин абула гъос. Гъодин гьабейин абун. Убай асхӀабасда абула, дуца имамлъи гьабе, дуда хадуб жамагӀат гьабин абун. Нахъис къо щвараб меха, цеве гъол как балеб вихьула, нахъа берцин гьадинаб рядалда гъол жамагӀат бихьараб гъос абула, «НигӀматул бидгӀату гьазигьи». КигӀан лъикӀаб бугеб гьаб. Ну, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас заман букӀинчӀеб, ну, букӀинчӀонаниги кигӀан берцин буха гьаб бугеб. Гъолъул щиб жо бугеб, бегьулареб жо. ЖамагӀатаб нилъее бихьизабун буго. ЖамагӀатаб какал руго нилъее. ШаргӀалъул къавагӀидалда борцанани, гъодинаб цеве имамги лъугьун хадуб гъоб жамагӀат базе бегьуларин абураб, дов шаргӀалъул къавагӀид къватӀиб бахъараб жо бащи хӀинниги гьезиги гьезиги. Гьал гьакъалда рекъон букӀун буго. Но буго авараг заман букӀинчӀеб жо. Ну, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьабичӀебщинаб жоги, гъоб бидгӀаги кколарелъул, шаргӀияб. Аварагас гьабичӀила гъо, гӀалайгьиссалату вассалам. Досул хӀадисалда гьечӀила гъо, ва гьечӀунани щиб? Усул гӀилмуйин абун букӀуна, цинги фикъгьу гӀилму, гӀилму гӀадаб, фикъгьалъул основа лъураб усул гӀилму буго. Гъоза абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас досги гьабичӀониги, досул заманалда гьабичӀунаниги, гьабугин абун нагью бачӀун гьечӀелдаса нахъе, бокьараб тӀаде бачӀараб жо, гьаб шаргӀалъул къавагӀидалда рекъон бугунани, гьаб жолъул къварилъи букӀунарила гьабизе. Гьеб жо гьабунин абун чи бидгӀа гьабуравлъунги, къосарав чилъунги рикӀкӀинеги рикӀкӀунарин абун. Гьеб къокъго, иншааллагь, лъец Аллагьас хъуманде хадуб дарсалда гьалъул баянги кьела. Аллагьас битӀараб нухалде нилъ тӀоритӀеги. ХӀакъаб хӀакъалъунги бихьун гьелда нахъ рилълъинеги, батӀулаб батӀулаблъунги бихьун, мекъа-мекъалъунги бихьун гьелдаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер мунагьал чурелъе, нилъер даражаби рорхилъе, нилъер рокьи МухӀаммад цӀикӀкӀиналъе, дуниялалъул балагьалдаса, ахираталъул гӀазаб-гӀакъубаялдаса цӀуниялъеги Аллагьас нилъер гьаб гьитӀинаб бугони мажлисги гьабеги. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين.